Thaum lub sij hawm koj muaj kev nyuaj siab los yog hais tias koj thiab koj tus hlub neb sib ceg, koj yuav tsim nyog ua li cas? Kuv xav tau hais tias yog koj thiab koj tus hlub neb sib ceg, koj tsis tsim nyog muab txhua tsav txhua yam coj mus khaws cia, coj mus xav ib leeg hais tias vim li cas nws thiaj ua li ntawd rau koj, los yog hais tias vim li cas koj yuav hais li cas rau nws kom nws hloov qhov ntawd. Koj tsis tsim nyog mus nyob ib leeg xav thiab tsis tsim nyog koj yuav teb lo lus rau nws hais tias koj tsis ua li cas. Kuv xav tau hais tias yog hais tias koj muaj dab tsi nyuaj siab ces koj tsim nyog qhia kiag rau nws hais tias kuv nyuaj siab qhov ntawm no, kuv xav nrog koj tham kom wb sib nkag siab, thiab kuv nyuaj siab qhov ntawm no es kuv xav tau koj ib txoj kev pab es koj puas pab tau kuv, yog koj pab tau kuv no kuv xav nrog koj tham seb wb puas sib nkag siab. Vim yog hais tias peb ua neej nyob no yus txhob rawm maj mus xav tag nrho hais tias lawv tsis hlub yus los yog hais tias ua li cas lawv ua tsis tau raws li yus lub siab xav. Koj yuav tsum xav tau hais tias twb tsis yog ib tug niam ib tug txiv yug. Txawm hais tias ib tug niam ib tug txiv yug kiag xwb los twb coj tsis zoo ib yam. Ib tug niam ib tug txiv yug kiag xwb los twb tsis zoo ib yam. Koj txhob muab xav hais tias ua li cas tus neeg ntawd nws ho nru deb ntawm koj, ua li cas nws ho tsis hlub koj li yav tag dhau los, vim li cas nws thiaj li tsis muaj ib lub sij hawm rau koj li yav tag dhau los lawm. Hnub no kuv xav tau hais tias kuv yuav los hais rau koj hais tias koj tsim nyog hais kiag rau nws thiab koj tsim nyog nrog kiag nws tham seb vim li cas tej zaum nws kuj tsis tau mus muaj tus tshiab thiab tej zaum nws kuj tsis tau hloov siab ntawm koj mus. Tab sis mas tej zaum nws kuj tsis khoom los yog hais tias nws kuj muaj lwm yam hauj lwm uas nws txawm ua rau lub sij hawm ntawd. Tab sis koj xav tau hais tias, o, ua li cas ib ntus no kuv tus hlub nws hloov mus, nws tsis zoo li qub lawm, nws tsis muaj lub sij hawm rau kuv lawm. Qhov ntawm no koj txhob rawm maj mus txiav txim nws tus kheej tag nrho. Hnub no kuv muaj ib qho kuv yuav los hais rau nej tau xav nrog kuv ua ke los yog hais tias nws yog ib lub neej tiag tiag ntawm ib tug tub hluas. Tus tub hluas ntawd nws tau xav hais tias vim li cas nws tus hlub thiaj li hloov mus lawm. Vim yog thaum lub sij hawm ntawd nws tau mus xauj tsev nyob rau ntawm ib lub nroog nws tab tom yuav ua hauj lwm. Nws mus ua hauj lwm nyob rau ntawm lub nroog ntawd, nws tus hluas nkauj los kuj tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawd thiab. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais tias cia nws mus paub tus hluas nkauj ntawd, tab sis mas thaum nkawd nyuam qhuav mus ua hauj lwm ntawd nkawd ob leeg yeej muaj lub sij hawm nyob ua ke. Nws thiaj li xav hais tias tej zaum yuav zoo li ntawd tas li. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd dhau mus, nws tus hluas nkauj los kuj mus ua hauj lwm, ho nws los kuj mus ua hauj lwm lawm thiab. Thaum lub sij hawm nkawd mus ua hauj lwm, ua hauj lwm ntev ntev mus, nws tsis nco qab txog nkawd ntawm nkawd ob txoj kev tsis muaj sij hawm nyob ua ke lawm. Muaj ib hnub nws ua nws cov hauj lwm ntawd tag, nws thiaj li xav hais tias vim li cas ib ntus no wb ho tsis muaj sij hawm nyob ua ke li lawm? Vim li cas zoo li nws coj txawv tshaj qhov qub lawm? Lub sij hawm ntawd nws thiaj li hu mus rau nws tus hluas nkauj, nws thiaj li hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, ua li cas koj tsis los ntawm tsev no li lawm thiab ua li cas zoo li kuv saib koj txawv tshaj qhov qub lawm es puas yog muaj dab tsi? Nws tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, tsis muaj dab tsi, tab sis tsuas yog kuv cov hauj lwm ntau ntau es kuv thiaj li tsis tau los ntawm koj lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, tsis muaj dab tsi, kuv lam nug koj xwb, koj txhob xav li cas. Tab sis mas qhov tiag tiag hauv nws lub siab nws yeej xav tau hais tias vim li cas nws tus hluas nkauj thiaj li hloov mus, nws tus hluas nkauj thiaj li tsis los ntawm nws lawm, puas yog nws tus hluas nkauj muaj ib tug hluas nraug tshiab. Lub sij hawm ntawd dhau mus ces nws kuj cia li tsum zuj zus tsis sau ntawv rau nws tus hluas nkauj zuj zus lawm. Txawm tias nws tus hluas nkauj sau ntawv rau nws los nws yeej xav tau hais tias nws tus hluas nkauj twb hloov siab ntawm nws mus lawm, ces tej zaum nkawd txoj kev hlub yuav mus tsis tau li qub. Ua li ntawd mus ntxiv ces nkawd txoj kev hlub thiaj li tu tiag tiag li qhov nws hais ntawd lawm. Vim yog hais tias nws tus hluas nkauj yeej tsis tau hloov mus, tab sis nws xav ua ntej hais tias tus hluas nkauj hloov mus lawm xwb. Lub sij hawm ntawd dhau los rau tom qab nws kuj los paub ib tug hluas nkauj tshiab. Thaum nws thiab tus hluas nkauj tshiab nyuam qhuav sib paub, nws yeej zoo ib yam nkaus li nws tus hluas nkauj ntawd ua ntej ntawd thiab. Lub sij hawm dhau mus ob leeg tsis muaj sij hawm ib yam nkaus, nws tus hluas nkauj los yeej tsis tshua los ntawm nws lawm thiab. Nws thiaj li xav hais tias ua li cas txhua leej txhua tus es lub sij hawm dhau mus es yuav hloov tag li. Muaj ib hnub nws thiaj li mus twm tau ib phau ntawv los sau rau hauv phau ntawv hauv hais tias, peb ua neej nyob yuav tsum txawj hloov, txhua leej txhua tus yeej txawj hloov tag li. Yog hais tias yus tsis hloov ces yus yeej caum tsis tau luag. Vim yog hais tias twb hloov ntawm txoj kev hnav khaub ncaws mus rau txoj kev coj noj, los yog hais tias mus rau txoj kev mus los tag nrho mus txog rau yus lub hlwb, yus txoj kev paub, txhua tsav txhua yam yeej txawj hloov mus txhua lub sij hawm txhua vib nas this. Tab sis mas yam uas koj mob siab ntawd ces yog koj lees txais tsis tau txoj kev nws yuav hloov pauv mus xwb. Thaum ntawd tus tub hluas ntawd nws thiaj li xav tau hais tias nws yuav tsum lees txais kom tau txoj kev uas nyob ib leeg. Tsam hais tias tsis muaj tus hlub ntawd los yus yuav tsum nyob ib leeg kom tau, yus tsis txhob muab lawv coj los nyob nrog yus txhua txhua lub sij hawm, vim yog hais tias lawv yeej xav mus kom txog lawv lub hom phiaj, lawv yeej muaj lawv txoj hauj lwm thiab. Yeej tsis yog hais tias lawv yeej nyob es lawv tsis muaj hauj lwm es lawv txhob txwm tsis hlub yus, tsis xav nrog yus nyob xwb. Thaum lub sij hawm ntawd nws xav tau li ntawd, nws thiaj li xav tau hais tias yog li ntawd nws yuav tsum xyaum nyob kom tau ib leeg thiab nws yuav tsum lees txais kom tau txhua txhua txoj kev hloov pauv mus, txhua txhua txoj kev hloov pauv, txhua txhua qhov uas nws yuav ploj mus ntawm yus ib leeg, nws yuav tsis nrog yus nyob mus tas li. Koj txhob xav tau hais tias txhua tsav txhua yam tus neeg ntawd nws yuav nrog koj nyob mus tag koj lub neej. Qhov ntawm no nws mus tsis tau, vim yog hais tias koj yuav tsum lees txais tau hais tias muaj ib hnub twg koj niam thiab koj txiv nrog rau luag tej niam thiab luag tej txiv, los yog hais tias koj cov neeg tej tug, koj twb tsis paub hais tias lawv yuav nrog koj nyob mus txog rau hnub twg, lawv yuav ncaim koj mus rau hnub twg ntawm koj tus kheej kiag xwb los koj twb tsis paub hais tias kuv yuav nrog lawv nyob mus txog hnub twg. Qhov ntawm no koj yuav tsum xyaum nyob ntawm koj tus kheej kom tau. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li xav tau li ntawd, nws thiaj li sau tau ib tsab ntawv mus rau nws tus hluas nkauj hais tias, kuv thov txim qhov uas kuv hais lus li ub li no rau koj, twb yog hais tias kuv hnub no kuv xav tau hais tias txhua tsav txhua yam nws yog kuv xav yuam kev lawm. Vim yog hais tias kuv xav hais tias kuv xav kom koj nrog kuv nyob tas li txhua lub sij hawm, tab sis kuv twb tsis nkag siab hais tias koj yeej muaj hauj lwm ntawm koj tus kheej thiab. Yog li ntawd kuv xav tau hais tias txij hnub no mus kuv yuav tsis khoo koj thiab kuv yuav tsis hais kom koj nrog kuv nyob txhua lub sij hawm lawm. Thaum lub sij hawm ntawd nws tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, puas yog koj muaj teeb meem dab tsi, cia ib pliag kuv mam li los ntsib koj. Ib pliag ntawd tus hluas nkauj thiaj li los ntsib nws. Thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, puas yog koj muaj teeb meem dab tsi los yog ua li cas, cas kuv hnov tau hais tias koj txawv mus lawm? Yog hais tias koj muaj dab tsi ces koj qhia rau kuv. Txoj kev uas yus nyob ib leeg ntsiag to nyob rau hauv ib lub hoob, yeej yog hais tias koj twm ntawv thiab koj ua tej yam koj nyiam ces koj yuav hnov qab yam koj nyuaj siab mus tiag. Tab sis mas koj yuav nyob tsis tau ib leeg, koj yuav mus qhov twg thiab koj yuav ua dab tsi los koj yuav tsum muaj phooj muaj ywg thiab yuav tsum muaj cov neeg nrog koj mus ntawd thiab. Thaum lub sij hawm ntawd tus hluas nkauj quaj quaj rau nws, tus hluas nkauj thiaj li hais rau nws hais tias, koj txhob xav hais tias koj yuav nyob ib leeg, koj txhob xav hais tias koj yuav ua txhua tsav txhua yam tau ntawm koj tus kheej ib leeg. Vim yog hais tias peb ua neej nyob no yog nyob tau ib leeg ces yeej tsis muaj coob npaum no, tab sis mas vim nyob tsis tau ib leeg yus yuav tsum muaj lwm tus nrog yus nyob thiab, es yus thiaj li nyob tau li no. Tab sis mas koj tsuas yog hais tias yus txhob muab yus lub siab coj mus tso tag nrho rau cov neeg ntawd xwb, thiab yus txhob kom lawv muab lawv lub sij hawm coj los tso tag nrho rau yus xwb. Yog koj kom lawv muab lawv lub sij hawm los tso tag nrho rau koj los nws yeej mus tsis tau ib yam nkaus li. Tab sis mas koj nco ntsoov hais tias koj nyob ib leeg, koj yeej tsis koom nrog leej twg, koj yuav tsis mus qhov twg nrog leej twg. Koj nyob ib leeg es koj yuav ua yam koj xav ua xwb, qhov ntawm no los nws yeej mus tsis tau ib yam thiab. Vim yuav tsum muaj tej lub sij hawm koj yuav tsum tawm mus nrog koj cov phooj cov ywg, los yog koj yuav tsum muaj ib lub sij hawm tawm mus nrog koj tsev neeg, qhov ntawd thiaj li yog koj txoj kev kaj siab tiag tiag. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li xav tau hais tias, yog lawm, yog hais tias kuv nyob ib leeg kuv lees txais tau txhua tsav txhua yam nws yeej yog ib qho zoo, tab sis mas tsis tsim nyog kuv yuav muab txhua tsav txhua yam tso pov tseg es kuv los nyob kuv ib leeg. Kuv yuav tsum lees txais tau txhua txhua txoj kev hloov pauv hauv lub ntiaj teb no mus. Txhua hnub txhua hmo tib neeg txoj kev hloov pauv, tab sis mas kuv yuav tsum txhob muab txhua tsav txhua yam tso pov tseg tag nrho, tab sis mas kuv yuav tsum daws teeb meem seb kuv yuav ua li cas kuv tus kheej thiaj li hloov pauv tau mus raws ib yam lub caij lub nyoog thiab lwm tus sab nraud xwb. Kuv tsis tsim nyog, kuv xav li no kiag li. Thaum ntawd nws thiaj li hloov nws tus kheej. Txij li ntawd los nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd thiaj li sib hlub tshaj qhov qub tuaj lawm. Ib tug muaj dab tsi los ib tug hais tag nrho lub siab rau ib tug, ho ib tug ho nyuaj siab dab tsi los sib qhia tag nrho. Nco ntsoov hais tias koj tus hluas nkauj thiab koj tus hluas nraug ces thiaj li yog koj tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntawm koj lawm xwb. Txhua leej txhua tus lawv yeej tsis paub koj zoo npaum li koj tus hluas nkauj thiab koj tus hluas nraug lawm. Nco ntsoov hais tias koj niam thiab koj txiv lawv yeej paub koj zoo, tab sis mas muaj qee yam lawv twb paub tsis zoo npaum li koj tus hluas nkauj los yog hluas nraug. Vim yog hais tias piv txwv hais tias koj yuav mus dab tsi los yog hais tias koj cov nyiaj tshuav npaum li cas, koj tus hluas nkauj thiab koj tus hluas nraug yuav tsum paub zoo dua lawm. Tej yam koj puas tau noj mov, koj puas tau da dej, tej no lwm tus tsis paub los koj tus hluas nkauj thiab hluas nraug nws twb paub hais tias koj nyob li cas zoo li cas, koj puas muaj mob li cas, ces txhais tau hais tias koj tus hluas nkauj thiab koj tus hluas nraug nws thiaj li yog koj tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntawm koj lawm xwb. Hnub no kuv xav hais rau koj hais tias yog hais tias koj muaj dab tsi koj tseem tsis tau qhia koj tus phooj ywg los yog koj tus hlub ntawm koj ib sab, ces qhib koj lub siab es los hais rau nws hais tias koj ua yam no kuv tsis tau nyiam, los yog koj ua li yam li no es nws ua rau kuv nyuaj siab, koj ua yam li no kuv ntshai tsam kuv plam koj mus, koj ua li no zoo li nws tsis zoo heev li koj hloov puas tau. Koj tsim nyog yuav los hais li no rau koj tus hlub ntawd seb nws hloov puas tau, yog nws hloov tsis tau koj mam li yaim ntawm nws mus, thiab yog nws hloov tsis tau los mam li xav txoj kev tshiab hais tias yuav mus li cas. Tab sis mas koj twb tsis tau hais rau nws es koj cia li xav hais tias nws thiab koj yuav mus tsis tau vim hais tias neb xav tsis zoo ib yam xwb. Qhov ntawm no kuv xav hais tias koj tab tom xav yuam kev lawm. Nyob li ntawm kuv, kuv xav hais tias lub sij hawm no yog koj thiab nws tab tom muaj teeb meem ces qhib koj lub siab los nug kiag hauv koj lub siab. Muaj dab tsi ces nug kiag hauv koj lub siab. Yog koj nug hauv koj lub siab tuaj lawm, koj nug txhua tsav txhua yam uas koj xav paub tuaj lawm, kuv ntseeg tau hais tias tus neeg ntawd nws yuav teb hauv nws lub siab tuaj ib yam nkaus thiab. Hnub no kuv tsuas los hais li no rau koj xwb. Nco ntsoov hais tias yeej tsis muaj leej twg paub koj zoo npaum li koj tus kheej, thiab yeej tsis muaj leej twg uas yuav nkag siab koj zoo npaum li koj tus hlub lawm. Nco ntsoov hais tias nej ob leeg yuav tsum sib tuav tes kom dhau qhov ntawm no mus. Tab sis mas nej txhob sib tso tes rau tej qhov nws tsis tsim nyog uas nej sib tso kiag li. Thov ua tsaug ntau ntau los txog thaum kawg no kuv tsuas los hais li no rau koj lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab tias yuav pab tau koj tsis ntau los me ntsis thiab.